Hello boyopsong, bahai tongbai kha khaio jotono kaham no tongbaino hinwi. Tini ang nokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal lifestyle eba biography video tubui phikha. Abo saboni lifestyle eba biography video hinkhe tini norok o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno sawi mankha ang tini saboni lifestyle eba biography video sana thangwi tong. Tini norok ani o video ni bisingtwi sai mannai je bini real name tamo, bini nickname tamo, bini para bo jaga, tai paithak khanai mannai je bo kada kaijak kana kaijakya kho eba khe bini bwrwi sabo, abo bebak no sai mannai. Aboni bagwi o video no poila simi paithak jora nai tongdi jotono kaham khe buji manna bagwi. Tai channel o kwtal hinkhe channel o kisa subscribe khaidi, tangwi hinkhe ang jephuru kwtal lifestyle eba biography video upload khlaio, norok dakti dakti no video nai manani bagwi no subscribe khaidi. Tai display o norok jotono kaisa Instagram nugwi mankha na, a Instagram no tabuk sak jora follow khaiya hwnkhe follow khaidi, link description tei comment box o pin khlai rijak. Poilano chwng khananai bini real name tamo hinkhe bini real name wngkha Suwari Jamatia, tei bini nickname eba bono para rogo je mung bai ringo a mung wngkha Da Bugya, bono para rogo Da Bugya hinwi ringo. Phaidi hwnkhe boyopsong chwng tabuk khananai je Da Bugya hinwi sinijagwi tongnai bini date of birth eba bini achaima tarik buphuru hinkhe bini date of birth eba bini achaima tarik wngkha 1994, bo aphuru achaio. Hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 31. Phaidi hwnkhe boyopsong chwng tabuk khananai bini religion tamo hinkhe bini religion eba bini dhormo wngkha bo Hindu, tei bini village eba bini para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha Ompi Tuidu hinwi sinijago. Tei bini district bo jaga hinkhe bini district wngkha Gomoti district. Phaidi hwnkhe chwng tabuk khananai chini takhuk Suwari Jamatia eba khe je Da Bugya hinwi sinijagwi tongnai social media rogo bini family member koijon tong hinkhe bini total family member tongo pach jon. Bini ama, bini baba, bini khoroksa mwnai tei bini bihik tei chini takhuk Da Bugya tongo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk khananai chini takhuk Da Bugya bini education eba qualification bwswk hinkhe bini education eba qualification wngkha mane bo abo ano share khaiya, tamo hinkhe abo bini personal kok bo ano share khaiya. Phaidi hwnkhe chwng tabuk khananai bini height eba chukma rok bwswk hinkhe bini height wngkha 5 feet 4 inch tei bini weight eba hirikma rok bwswk hinkhe bini weight wngkha 56 kg. Phaidi hwnkhe boyopsong chwng tabuk khananai chini takhuk Da Bugya bini hobby tamo hinkhe bini hobby wngkha dance tei actor, bo mwsanani eba khe acting khlainani belai kheno hamjago chini takhuk Da Bugya. Tei bini favorite food tamo hinkhe bini favorite food wngkha muya godok, bo muya godok chanai belai kheno hamjago. Hinkhe boyopsong o video eba khe tinini lifestyle video khe aswkno, norokbo jodi uansugwi tongo norokni lifestyle video khlainani eba khlai rinani hinwi uansugwi tongkha hinkhe screen o norok Instagram mane khe ani Instagram nugwi no mankha, norok ano a jaga thangwi follow khaidi, link rikha description and comment box o pin khlai rikha, norok ano follow khaimani yagulo direct message khaidi, hinkhe aboni pore norokni lifestyle video khlai mannai. Hinkhe tabuk sak jora je subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai o video joto bino share khai ridi. Video no poila ni simi paithak jora naima bagwi nok jotono paiphlaiya hambai.